Á hásléttum Andesfjalla bjuggu gömul indjánahjón og sonur þeirra. Þau áttu ekkert utan lítinn kartöflugarð en hann gaf af sér daglega uppskeru. En dag nokkurt kom gamli indjáninn hlaupandi og hrópandi frá garðinum. Nóttina hafði einhver stolið öllum kartöflunum. Daginn eftir stóð móðirin vörð kartöflugarðinn, því hún var svefnstygg og hélt sig mundu ná þjófnum. En þann morgun var jafnvel verri aðkoman en hinn fyrri. Enn voru allar kartöflurnar horfnar. Þó hafði móðirin aðeins blundað undir morguninn. Tekst syninum, Quechua, að bjarga þeim. Quechua stóð vörð næturlangt. Undir morgun datt honum í hug að látast sofa, því annars mundi þjófurinn ekki koma. Hann þóttist sofa. En þá kviknaði ástin. Quechua varð ástfanginn og meinaði stjörnun að fara aftur til systra sinna. Satt að segja hreyfði hún litlum mótbárum. Kartöflunar gleymdust fljótt, en það var verra með silfurkjólinn. Þegar stjarnan lítur hann augum, langar hana heim og þó unir hún sér vel með mönnum. Loks fannst þó lausn, brúðkaupið, og silfurkjóllinn hafnaði ofan í kistu. Nú fóru sælutímar í hönd. Quechua fór á veiðar. Dag nokkurt fékk hann hlébarða og einu sinni kom hann með páfagauk og lítinn skemmtilegan apa. En kvöld eitt var unnustan ein með apanum. Þá gerðist það. Quechua ákvað að leita unnustunnar, þó svo að hann yrði að leita á himnum. Vegmóður kleif hann hinsta tindinn, en himinninn var enn langt undan. Quechua fór að gráta. Hann kæmist aldrei til stjarnanna hjálparlaust. Þá birtist stóri kondórinn. Hann skildi hugarvíl indjánans og hét honum að fara með hann til hinnar langþráðu stjörnu. En Quechua varð að sjá honum fyrir veganesti, svo þeir kæmust alla leið. Þeir byrgðu sig upp af lamadýrum og héldu af stað. Þeir flugu allan daginn. Þeir flugu alla vikuna og stóri kondórinn varð lúinn. Þá hvarf fyrsta lamadýrið. Síðan annað og loks gaf Quechua kondórnum síðasta lamadýrið. Eftir heila eilífið benti stóri kondórinn fram fyrir sig með klónni. Framundan blasti við hof sólarinnar, en þar hittust stjörnurnar á kvöldin.
Þangað kemur konaðinn alltaf síðust, sagði stóri kondórinn og minnti Ketsjúa á að þau mætti ekki líta öxl. Hann faldi sig og beið í ofvæni. Svo sá hann síðustu stjörnuna. Hann faðmaði hann og kyssti. Hann minntist orða stóra kondórsins og þaut í burtu. Stjörnurnar kölluðu, grétu og reyndu að lokka til sín systur þeirra. Á síðasta þrepi stigans að hofinu gat hún ekki á sér setið og leit öxl til þess að veifa stjörnunum í kveðjuskyni. Ketsjúa varð aftur einn. Stóri kondórinn tók hann með sér og þaut til jarðar eins og þrumuský. Enginn má sköpum renna. Ketsjúa fékk ekki konuna sína aftur. Ekki hægt að fara til stjarnanna nema einu sinni á ævinni. En á hverju kvöldi talar Ketsjúa við stjörnuna sem skín yfir húsin hans. Sú stjarna skein þar aldrei áður.